Et salut à tous, c'est Zorbana, je vous retrouve pour une nouvelle vidéo opening avec un opening Pokémon, donc avec une boîte Pokémon Go, donc là une boîte avec Ronflex dessus. Donc sur ces trois boîtes vous avez Ronflex, l'Euphorie ou Pikachu. Ah non, oui, je crois. Pikachu, je sais. En gros vous avez trois cartes, si normalement il y a Pikachu. Parce que du coup il y a ça en carte promotionnelle du coup. Carte promo brillante du coup qui est supplémentaire. Donc là c'est un petit Ronflex avec 150 PV et en fait il y en a deux parce que vous avez celle-ci PV 150 Ronflex qui brille comme ça, très stylé, et bien sûr nous avons une carte promotionnelle Pikachu Pokémon Go PV 60 qui brille également, très jolie. Elles sont vraiment pas mal ces petites cartes. Donc là, hop. Alors, en plus de tout ça, vous allez avoir un petit flyer pour vous dire que l'aventure vous attend dans Pokémon Go. Et des petits stickers avec les trois Pokémon en question. Et donc là, donc si nous fait un total de 40 cartes, puisque des 4 boosters de 10 cartes, les boosters là sont les mêmes, un petit Mewtwo, un petit Pikachu, le professeur machin, je sais plus comment il s'appelle là, Métaux Chef, l'Euphorie, Léviator, tout ça. C'est parti, découvrons les fameuses cartes que nous avons dedans. Hop. Donc déjà une petite énergie combat. Castorno, PV 110. L'évolution de Kenotor. Petit Ramolos, PV 70. Un Capidex, évolution de Capumain, PV 90. Un Natu, PV 50. Un petit Tambrilex, PV 60. Dresseur supporter, capitaine d'équipe Candela. Petit Carabaf, PV 90, évolution de Carapuce bien entendu. Migalos, PV 110, évolution de Mimigal, pardon. Un prodigieux Tortank, PV 170, évolution de Carabuff, avec son talent source de vitalité. Et un Affect, donc l'évolution d'Ambrilex, PV 90. Allez, on continue avec le deuxième booster. Tac. Donc déjà, une énergie psy. Tac. Nous avons un Colombo PV 90, évolution
de Pochijon. C'est PV80, pardon. Un Rattata d'Alola, PV 120. Évolution bien sûr du Rattata d'Alola. Chamallow, PV 80, qui dort paisiblement. Bulbizarre, PV 70. Capumin, PV 60. Un objet dresseur super bonbon. Un petit reptincelle, PV 90, évolution bien sûr de Salamèche. Dresseur objet, incubateur d'œufs, ou 2 plutôt, d'œufs. Il y a du coup c'est incubateur 2. Un petit noix de coco d'Alola V, 240 PV, toute cette puissance envoyée là. Et du coup, un autre incubateur 2, objet dresseur, dans une autre rareté. Là, elle est en enfin, l'autre est en commune et là, elle est dans cette rareté là. Hop. Petit booster suivant. Tac. Ouais, je vais un peu plus mélanger. Tac, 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 tac. Donc déjà une énergie feu. Un autre Rattata d'Alola. Donc c'est le même que tout à l'heure. Hop. Un autre petit chamallow. Un Evoli PV 60. Onyx PV 120. Donc un petit Onyx donc avec 120 PV. Ensuite un Magikarp PV avec 32 PV. Une carte dresseur supporter capitaine d'équipe Spark. Un Levénard PV 130. Un objet dresseur, le super bonbon. Un sublime Elector PV 120. Fabuleux avec son talent. Symbole foudroyant. Il est vraiment très beau. Et pour finir, un petit Pikachu PV 70. Et du coup, je l'ai aussi en comme ça, puisque du coup il y avait
En fait, cette carte est particulière, c'est assez drôle. C'est qu'en fait, quand j'ai acheté les packs, les boîtes, je les ai pris. Alors ceux-là, je les ai pris à la Fnac. Et en fait, il y avait une carte, comme ça, genre 1 centime. Elle était toute seule. Et du coup, c'est cette carte-là, elle était emballée et tout. Et du coup, je l'ai prise. Je me dis, oh, on verra ce qu'il y a dans la caisse. Et ils m'ont laissé la prendre. Du coup, petite carte que j'ai payé 1 centime, mais qui est plutôt jolie. Et le dernier paquet. Hop. Donc avec une carte énergie feu, un autre rat-attaque Alola PV120 que vous avez vu précédemment, Capidex PV90 évolution de Capuma avec le talent dextérité du primate, un petit Natu PV50, un Evoli PV60, petit Salamèche PV60, un Zatu, l'évolution de Natu PV110, un petit Stylix, évolution d'Onyx PV180, carte supporter dresseur capitaine d'équipe blanche, un Melmetal, l'évolution de Meltan PV 160, un effet qui est plutôt sympa, j'aime trop cet effet là. Et pour finir, un petit Salamèche PV 60 avec ses petites flammes. Donc c'est tout pour ce pack avec le Ronflex dessus, dans les boosters que j'ai pu avoir. Donc j'espère que cette petite vidéo vous aura plu. N'oubliez pas de mettre un j'aime, un commentaire. C'était Zorbama et on se retrouve dans une prochaine vidéo. Merci à tous.